kudala mina ndathi ziyafuna uqwalaselwa zazimenxe zo-DJ zihlelela utshana nabantu babantu every fucking weekend zitsho ngamagama angenzi sense ngathi akhiwe enhloko. Yamkhumbula mos la DJ Nkungu uCekecekana wangapha eMthatha u-Iceboy lo ka-Black Coffee but ke asikho lapho namhlanje guys. Uyazi ngu-DJ Mr SA ni-extra for no reason kodwa tamtho it's not like ukhona mos umthobeli xa bendlini wase-Australia. If ufuna ukwaziwa manyani banguwapi ngesikhathi DJ Mr TKI simazi ke nathi banguSikhinkobe wangapha phesha kwenciba but ke asikho lapho namhlanje man guys. Kubekho lambonqane yaseyolo ekomani DJ 98%. DJ noma kakutheni ke ngomhlamba umjito ufaka only 98% ye-effort xa edlala. Uyiswa na i-Dettol at least wona ibulala 99.9% ye-germs. Nansi yona nto ingenzi sense ke apha kuye unala annual all white event ayenzayo mos. I-birthday celebration ibizwa umhla ka-90. Ndithi abo phoning from back to west uphi ngokumnye u-8% but ke wethu guys kusemhlabeni apha maniyazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngegama lakhe. If bendikufuphi eQueenstown nami ke ndipha this coming Saturday nge-5 ka-April. Iyolo zange yadisappointa ke neentona zam zakwi-Hankies zabe zipha GQ, Lindo, Groovy Christ nabanye. Nonwabe mali kube mnandi into endingazoyenza ukuthi i-happy birthday kwesasimenqa sika-DJ ijana izalwa kakade yenziwa.